Babukeli emakhaya, sengiso lesikhatsi sekuthi usondzele kumabonakudze wakho, uvule inhlitiyo, umprofethi waNkulunkulu asatawukhuleka aphindze akukhulekele. Grace at Work. Good morning, Bwerekhaya and win today. Grace is at work. Siyabonga ukuthola uvukile phakathi kwalamabili. Angati simo lengikhandza uvuke ukiso. Ngati intfo yinye kutsi leli lilanga lakho lekukhululwa, lilanga lakho lekuphiliswa. Solo sikhuluma ngemandla engati lenyenyetako lefafatako. Engati ngengati kungena sivumelwano. Tsine nawe ngoba usindzisiwe ngumntfwana kaNkulunkulu. Sinesivumelwano naNkulunkulu. Njalo nasimemetela lengati kunetintfo letikhweshako. Ngicela sivuleni encwadzini ya-Exodus 24 verse 8. Moses took the blood and sprinkled it on the people and said, This is the blood of the covenant that the Lord has made with you according to these words. Mosi wathatha ingati yesivumelwano wayithela kibo. Leni? Ngoba ingati inemandla ekukhuluma. Neya-Abela yayikhuluma. Simemetela ingati yaJesu kulelo khaya, ingati yesivumelwano. Ngiyo phela lekhona kusikhulula. Angati ukuthi ubanjwephi, ukhunge kuphi. Lengikwatiko namuhla utawukhululwa in the blood of Jesus and the name of Jesus Christ. Lilanga lakho lethi ukhululeke. Lilanga lakho lethi usitakale. Ayisibuke na incwadi yaZechariah chapter 9 verse 11 and 12. As for you also, because of the blood of my covenant with you, I will set your prisoners free from the waterless pit. Then verse 12 says, O you prisoners of hope, return to God. I will set your prisoners free from the waterless pit. Angathi tintfo takho tiboshwephi spiritual. But ngenxa yalesivumelwano sengati, tintfo takho tiyakhululeka. La tiboshwe khona, sitilandza ngengati yaJesu. Sitilandza ngengati yeliwundlu. With the covenant of the blood, I will save your prisoners. Ngenteka umshado wakho uboshiwe, namhla siyawukhulula in the blood of Jesus. Ngenteka timali takho tiboshiwe, namhla siyatikhulula in the blood of Jesus. Ngenteka i-health yakho iboshiwe, iboshwe i-COVID, iboshwe i-asthma, iboshwe i-HIV and AIDS, iboshwe i-TB, namhla iyakhululwa in the blood of Jesus. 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 Can you read this? Ephesians chapter 1 verse 7. In him we have the redemption through his blood and the forgiveness of our trespasses according to his riches in his grace. Kuye sinekuhlengwa ngengati. Kunetintfo letitawuhlengwa emphilweni yakho. Le ngati yaJesu ite itohlenga ekhaya lakho. Make ngenteka kutsi lo lokumuka lomshado uhamba etinyanga sitowuhlenga lomshado ngengati yaJesu. Ngenteka lo lokumuka lomsebenzi uhamba tinyanga sitohlenga lomsebenzi wakho ngegama likaJesu. Ngenteka kutsi lolohamba lolokubamisa lebhizinisi uhamba tinyanga sitohlenga. We are here to redeem with the blood of Jesus. Be redeemed with the blood of Jesus. Be redeemed with the blood of Jesus. Let your finances be redeemed in the blood of Jesus. Let your career be redeemed with the blood of Jesus. Let your health be redeemed. Mandorobosaya. Viewers at home, Cariko Suma, ngicela ukhuthukhuphusia, ubakhatheze imokhoya, ubambe i-TV yakho. I feel power here. Cela ubambe i-TV yakho. The blood of Jesus, the blood of Jesus set me free. From sin and sorrow, the blood of Jesus set me free. The blood of Jesus, the blood of Jesus set me free. From sin and sorrow, the blood of Jesus set me free. Let your business be redeemed with the blood of Jesus. Let your career be redeemed with the blood of Jesus. Let your health be redeemed with the blood of Jesus. Let your marriage be redeemed with the blood of Jesus. Let your business be redeemed with the blood of Jesus. Let your children be redeemed with the blood of Jesus. The blood of Jesus is redeeming everything that concerns you in that family. Be redeemed in the blood of Jesus. Be redeemed from COVID 19. Be redeemed from asthma. Be redeemed from demons. In the blood of Jesus. Where your name is, where your picture is, where they call you, be redeemed from those evil altars. Be redeemed from those evil altars in the blood of Jesus Christ. Thank you, Lord, that you are redeeming my people who are touching the TV in Jesus' name. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. I hear chains are falling. Letandla betikubambile, letandla betibambe tintfo takho, tiyakuyekela. Tiyayiyekela impilo yakho. Congratulations in Jesus name. Amen. Siyabonga ukuthi uhlanganyele kunye nathi. Siyati ukuthi impilo yakho soyithinzile uNkulunkulu. Hlanganyela nemprofethi kusukela ngalesibili kuya kumgcibelo nga-12 kuya ku-12:15 ekhathi nebusuku. Grace at Work. Fellowship with us every Sunday at Grace Center, Sphofaneni Kamkoki at 10 a.m. Tuesdays, we have a healing, prophecy, and deliverance service, which starts at 12 p.m. to 2 p.m. On Wednesdays, we are at Sphofaneni Kamkoki from 11 a.m. On Thursdays, we are at Grace Center, Nhlangano, opposite Build It, next to Puma Filling Station. Starts at 6 p.m. Grace at Work.